Te lo uccidi, quello devo... Ah, uccidi il mio amico Ah, ce l'ho sopra Morto Ok, l'amico sta qua, vedi se lo vuoi uccidere Fermo qua Sta sbaccando le ricordi Morto Vai, scendi frate bo Ti lascio sempre morire Ma come ti lascio sempre morire? Roll Ventura blu H-S body, body, H-S di nuovo A 12-4 Yo guys, everything good Madonna, è bellissimo Barca, quelli che hai dietro di te? Credo siano snappi Credo siano snappi buoni Sì, sì, ma io sono perfetto Mi sa che sono snappi buoni Non capisco se sono snappi buoni o no Salvo anch'io No, mi sta piccolando Ma non sono quindi buoni Ma dovevi salire e rimanere sopra perché è il po' Ma sono salita Ma non sono stati piccoli cattivi allora Non so se fossero buoni Questo sta a terra, lascia l'amico qua Questo è buono, questo è buono, mi sa È buono questo qui sopra secondo te? Non lo so, ma non ha terra È butato da giù Galera, è buono Wow, un elicottero va da solo al punto di atterraggio? No Chi è che sta butando? Scusami C'è qualcuno Mi sa che non sta po' buono Mi sa che non sta po' buono Tranquillo Non sta per buono Non sta per buono Yo brothers Everything good Everything good Allora guidi tu E io gli sparo così vado alla kill Everything good Che cosa da cattivi però Questa è una cosa veramente cattiva Non ci fanno queste cose Mi ha fatto perdere a campi A me questa cosa non è andata bene Ora Io vorrei ne scusare Ecco ecco Stiamo venendo a scusare Stiamo venendo a scusare Guarda, guarda, guarda Poverina, guarda Stiamo venendo a scusare Dai No, no Ah, stanno aspettando Sì Ma aspetta Ok Lì Barca Oh, devo buttare No, sparalo Stanno le granate Ah, il Barrett L'ha hitato Vai andiamo Sono su a questo Mettere da bianco Ah, il Barrett Un attento Appunto Attenta, attenta Eh, ma Non so da che facevo Quello dietro Da avere pure il Barrett Hs58 Quello dietro Blu Hai i mini Le vuoi? No Le vuoi Sicuramente Le vuoi L'ho distrutto Ah, un HP Quello in mezzo Bravo appunto Io non voglio niente Ok Vieni qua Facciamo lo shake down Vediamo dove l'amico Guarda, là sopra Però l'hai visto Dove No, no Ha cambiato lo stesso Ha cambiato lo stesso Stavo il danno No Hai shield? No, era la tua mini Grazie, gentilissimo Mi dai colpi cecchino Madonna mia, marca Man Go back to The helicopter My friend Abbiamo un elicottero Spaccatissimo Ma se ti butta le terne? Eh no Si ripara Beh, direi che è un elicottero Non rimuori con le tette Attenta, attenta Ottio È quella Sono una pilota Te l'ho detto Certo, certo Vediamo che si ripara col campfire Eh, si, si, si Proviamo ad attivare il campfire Ok Vai, metti qui Si, si ripara Si, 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 si Ma può saltizzare Le vedi, le vedi Si è alta già morta Non so perché Oh, oh, oh Spara, spara, spara Spara E se è fatti 44 Non si può fare da più pare Dove pare, aspetta Aspetta Spacchi Spacca No Ma c'è la scala là dentro Trastami Ma è padato Ma io sto andando, sì Ah Il tizio non c'è È sopra Ah, non sta Barca fanno cadere Scendi, scendi, scendi Fanno cadere loro Fanno cadere loro Ah, è sotto da solo Ma sono in due Tenta blu Tutti morti? Eh, no Ho un timbro Mi sa Avanzano nei mini Le partite No, no, no Faccio io, faccio io Ne ho troppi Padano Non c'è la cappa Ciao Ti pare hai rotto c***o che l'ammazzo tutti tu, eh Bambino Prima ti lamentavi, morivo sempre Ma è lucido Eh, tu sei rinomato per morire Instant Va bene La RPG la vuoi? No, immagino lei no Da là fuori è buono in realtà Sì, la prendo io, dai Cioè, sono tre No, no, no Fallo restare, dai Ok, dimmi quando Tiri il razzo e muoio, no? Non fai nulla Stai vicino Stai arrestando? Tiro nel muro di qua Pronta? Aspetta Vai Guardi quando Un po' presto YOLO Madafuck 121 Faccio vedere tutto No, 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 no Marcando, ho fatto non è sfatto È fatto sventare Rampino Ho visto un giocatore Dove vai? All'edro Perché mi spari? Sì, poi la barca No, l'altro là, ve lo lascia a me Te la metto qua niente, sicuro Hai cura Oddio C'è il flopper, eh C'è il flopper La vita io da qua 2.37 blue Faccio vedere tutto Levati Non mi è sembrata una buona idea Visto che sto morendo E loro scendono Sì, vabbè Sono scendono Sono morto e basta Era pure i niger Non si è morto per quella Per cosa? Mi piace caduto di full damage No, però vabbè Ho il tizio nel box Vabbè, comunque già vi 2 HP No, è Sì, no, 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 no E fatta rivedere il modo Scommessa 100 euro Quando ho fatto cadere Avevi 2 HP Sono abbastanza sicuro che ho perso HP Mentre scendevo No, ancora non eri morto Cioè, ancora non era caduto Dai, per il popper Non era caduto Però io dovevo scendere Se no, morivo insieme a loro E loro mi hanno sentito scendere Adesso me lo dico bene Ma io sono morto Non posso aclacciarla Hai shield tu? Ah, sì, perso sì Sì c'è light c'è light c'è una contro due comunque se li uccidi vinci all'arco oh forse no tanto è rampino è rampino sono il mattone secondo me arressato oh no l'ho arressato buono a caso talerdini questi oh mamma mia raga questi qua erano sueti as freak no l'ho arremato